wa BBC. Naam, Wakomori ikao ngamrendungao ze nyakati zinu, wandzani wangalizi wahe le daho lahanyu, Comores Dunia News, hudja ye Light FM, Job Comores, hudja ye Al Comoria. Miadi djadene rikari mhazizani ukana ngaridjoka ndasi ne mtukufu ye raisi mzamani wahe she isiwa sha Ngazidja, bwana mze Abdou Soulé El Baki, hudja ye mzamani conseiller wahe mzamani Said Abdou. Holiho raha redja ndjiya ngaridjotsaha ze swamaha ukana rikari mkazizani kaya safukare za hunu ndani, ngaridjoenda na undjiya sha ha hitilafi, ndo pvahanu kao rishanje rindjiya pvanu sashenda. Yapvo nge karina ulatsa wakati, karina ukawale, ngaridjoenda na unika wakati unu dakika ndzima, hene mndru ndaye yalauliye Wakomori ridjondjiya harumwa ye mahadisi yahatru kwezi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kwezi watukufu, wenye ushiliya emilango ya matangazo yinu, rihunguliao pvasa pvanu, ngarambao assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Naam. Watukufu, waishilizi watukufu wahe Komori kwa ujumlifu wahayo, ngarimwambiaoni amani na usalama na umakinifu harumwa entsi yahatru. Na uombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yazidishe amani na usalama, na humbushiriani mhono wa idi wa baraka. Udjuka tarehi ho handza hahe, insha Allah Ta'ala. Naam, marahaba mendji hubuwe maswala yahatru, raha ye mwanama Feswali wa El Comoria, mwanama Irdjo wa Light FM, udjabe ya haula handani. Naam, Monsieur le Président, ngarona ukana muda mwindji hutsoda zazi, dje alifu ya kisiri, holiho wananyuha mandawe, kao wapviri pvanu ngwarongowao, wewe, ngauna muda mwindji kutsurongowa, inu ngedjo ha namnadje? Handani, eka ndjarongowa Said Abdou ngurongowa. Na si daho dzima, madrasa ndzima, imani ndzima, fariki ndzima. Eya pvili, edhima yo yahanyu. Akanu katsina diso la minanyi, mupvwambia nukaya, eza hentsi inu, harumwa eza za mwiso zinu, ndjoka shahidi muhuu, weze pvetu pvazapvia. Tsi basi, wangu djuka mdjodjo paka unda mbanda. Mdjoshinda mlele, mwongoze yentsi. Tsimwambiyani, apvo ze conférence de presse zangu bali na bali, utayarifu wangu. Haina wakati. Ndjoka umtarajia, nimdjibuni. Tsimwambiyani uka mihono yangu, yo hafifu. Kayitsi na ye fraîcheur ya mihono ya wandru djina. Leo mfano mwanipara, tsimwambiyani enuka yitsi djo zandza rangu wale. Leo mwanifikiri. Ndo leo mwanitamanani, tsimdjibuni, ngami pvanu. Apvo ntso nimwambiyeni ukaya, ani mrishiyao, kaka mtsurishiya, emakati yapvira tsi dhambi lahangu, aka mndru wasuli pvanu ngondzo kane mbayi. Eza hatru ngedjo mndru ngedjo djo manda Mwenyezi Mungu, wakati yo ngamdjo rishenda usiku. Sha rende mbandu iyo, relo tayarifu ni mdjitodo wahanyu kamdjiri hadisi, iyo nde songezao ukosefu wangu harumwa emabangu yanu. Marahaba mendji, Mze Abdou Soulé El Bak, ngawe mengoni mwa ze janibu za siasa zishangiriao, au rambe parti Dudja, ngawe mengoni mwa ze janibu za siasa zishangiriao yezi ya Rais Azali Assoumani. Sheikh Abdou Thanabahi, kartsumwona ni haku harumwa emarengwe yatsanganyao ejanibu ya siasa, ze janibu za siasa shangiriao yezi ya Rais Azali Assoumani, apvanu rambe ndawe Mze Soulé Abdoul Bak. Makati yanu Mze Soulé Abdoul Bak wa parti Dudja ngwadjivurao, hau mdungano wahe ze janibu zinu ngizo hena mna ilikao ndo yakaya. Tsimwambia nina wakati. Sitsi mwandru wendo hadingo. Sitsi manda hadingo. Ngamwambia nina wakati. Siasa kartsu ifanya hamba hindru. Tsenda hadingo, hau makazilio, okwadjuka wodjuwe wala mimi wangu walomba hindru ya urenga. Sisi le namna yi. Makati mendji, sunda mabada hatu efikiri. Makati mendji, suhu ndiyo soma ufaume riwambie za hatu fikira. Ikapvatsa majadiliano ya daula lazima rike hapvo. Ikaisha karira we fikira ndazi, rinike muwa ye daula, si uzifanya. Ika marengo ya CRC, ila hatru, libango la hatru, madrasa ya hatru, kamba si Dudja. Ni muradi ya Dudja, unu muheyo, wasoma nyindro djina, mfano, itsodjo rwalwa ni ndrabo, na mayingu, sha izo djo kahamba, ndizo wa aminiyo, na uzo kasura ndzima, wazinike maraya, wazihukumu, mndru ile wende namna lazimu, ripvando pvanu lazimu riredjeyi, ripango mwendo wa kihatru. Idhan e Dudja, kaidja tsindzana na Azali. E marengo ya faisha Omar yango ya hondo ndo ne sirikali ya Rais Azali. Asisi wakati wa zimo ndo ne sirikali. Yapvo kamna rona iyo. Sheka nguparo. Ze parti za muhimiliya. Harumwa o mahadisi yahe assises nationales zafanyishiha. Wadja isharia shinu, rahima rashivote, rahantsi na wandru, yapvo lazima Dudja ike pvo hayo. Arelewana. Yapvo lazima Dudja ike pvo hayo. Sheka mkontsi wa CRC. Non. Ile karla likiwa, eze ambishihao ndo wahambe, ndrongo zireleyao. Be sheka tsuzikubali, sha si udjuwa henda rekebishe, haukaya e maslaha yahatru, nde ardhi inu, e maslaha yahatru, ndo wakazi wa intsi inu. Marahaba mendji, Mze Abdou Soulé El Bak, nana mwandzishi jimla Said Abdillah, Said Abdou. Sha, tsikandza ndedje holiho e parti Dudja msidu kumkama, holiho nde zitrendwa za kifujari zidjiriyo harumwa yentsi inu. Ngaridjo handisa she trendwa shadjiriliya mwananyasi Mwenyezi Mungu namrehemu Bapale, harumwa ile isiwa la Ndzuwani, ikao haudhulumlwa harumwa ka militaire, hadzihwa neze nguo, twabiya ikao tsi twabiya za shikomori. E janibu ya siasa ya Dudja, ngamwelezo wa Komori namnadje harumwa itrendwa hama nda shila, ikao hata mpaka ndapvasa ko mahakama itsoka yontsi yabulwa, haika yabulwa pvo ngawo hidzani. Ngamfikiri mwandza ike ngaridjo rahanya kadi madame na Said Abdou. Na yo mustahili. E sujet iyo, e Dudja idjitamka. E secrétaire général wahayo, namfikiri pvali djitamka, harumwa le bangwe la Abili Siri. Sha utso mjadidisha nka si wandru randisi yo pvwadzima, e Dudja ilaani. Ilaani, ilaani, eshitrendwa namna shadjaisiwa. Ilaani, hodziha mwanadamu. Neze nguo. Watsina ho, ngaridjo subuti hata kaudja mosa. En tout cas, kaudja mswaliza, yo ni 29. Ika amba mswalize ho wakanaye. Reka ka militaire, reka shambani. Ize mbi haka suthibitisha namna iyo. Izo karidja kantsi hata zindrongo zidiwasiwa. Ngaridjitamke. Rilaani. Rilaani tsena. Hauka rionesa ukaya mwanadamu Isilamu, eka dziho enamna. Nunga wandru wahezi waboka pvala, owafanye namna isharia shambao. Mana kadjapvira shioni, yamba izo. Izo dura razitamka, tsi ndapvasa pvanu. Ngudjo ripvwanisha rize zitrendwa za kifujari za mwentsi, zaredjeyi, razirendeha, ndje, owana ntsuda ohe ntasibihi. Ikaono baanda pvala ngapvo zadjiri Ndzauze. Baanda pvala ngapvo zadjiri Mtsamdu. Baanda pvala ngapvo zadjiri juzi au djana Mirontsi Henri. Mngu narihifadhwi, yarihauliye ye amani irudi ibaki pvontsi dju. Na apvo, ro wazirendao, rasi wa siasa, ramba wandru wafanye djazila, sawaan opposition, yezi, nguna wahauliye, yapvuwe ni ze laana za shetwani. Waka shetwani rajim, nde ngudji mswalitisha dada kula ndrongoo pvanda izo. Nguna rihauliye riredjeyi harimwa asuli ne mila yahatru. Rielewe ukaya mndru era mwenye isilamu hitswa, yapvo mndru mroni. Na mkomori hale, kangudzo yende ndjema, ndutsumishezo mndro. Na tsizo leo ngapvo ndo djitoleyao ha fakhri, wazirende hama, zande ze dua, zo hana badoro ngwadjibihiza. Amini, kale djabu ilo litosha. Naam, Monsieur le Président, ngofikiri dje ne émergence ikao nde yahebiliwa ni mhuu we daula, baanda maha mitsanu, hau rambe maha mili, karitsona hata amba changement itsoka yontsi, harimwa entsi, itso tsi nde lapitali inu ilo ne mavwara inu, ye ze habari zinu udjo zitamka namnadje, ne émergence yahabiliwa Komori watsongo. Wanama, ngamuamini ukaya siasa tsi nyambo basi. Siasa, fikra, zambwa, zitulwa ndziani. Na mi ngamuamini ukaya karidja shelewa raha. C'est possible, émergence. Maintenant, ngapvo mbeha ya lazima rizibadili. Hasa waan, ndasi maraya, uhundra emadhwamana wa daula, bali emadhwamana siasa ujimilifu hao. Entsi inu ntsi ya mdzima, inde ntsi yahatru. Eka katsatsu tsanganyiha ukaya zinde ze ndjema. Hasa waan ngaridjiseziseo, yaani ngaridjihundra, ngaridjihuntsanyao, rambe, rifikiri, si wa siasa. Ritso, amwa, emihono tso na zinu. Riwengoze ye daula. Wiva mhono, rende harumwa émergence. Icho mkinishi. Ntsi yahatru, tsi ze ntsi za hectare na hectare za kilomètre. Sha mna ntsi hafifu, mshashi, nge ardhi wiyo no wanadamu. Basi idjo kikiri, idjo kiri, idjo rihubiri. Basi eka djo shinda ritsangaze, ze ndrongoo pia. She émergence yo encore possible. Mfano, pvamwe ze ndrongoo ziko zo zingiri za émergence inu, pvanu nge wono mtruntru ndo mwenje ne mapvare. Izi ndziya. Zo, rangu nde za hawani hata za baharini, kudjo pvezo magari yao, nasi wanadamu ruwalia. Basi izo, nyango ndo sio zihubiri. Nyango ndo sio, eka rikubaliana, kwa izo nizo randzao. Rambilane kweli, riwadiane, rambilane kweli, ridjitole, ridjo kando. Ya udjo, ridjo djameke, eze tamaa izo ngizo. Wallahi ngam amini kadini ze tamaa izo ngizo. Iribakiya, ngasiro waritrendeya. Hukubali he namna iyo, hena mndru adja no mtsango wahahe. Omwenje, katsha djokosa mwenje pvontsi dju pvanu. Rwahurumiya sisi, rwahurumiya harumwa ze duzuri, nde tumoni kedje. Yapvo ngapvo dhima nkuu ya nyinyi mashababi. Na nyi ngamwelewa ukaya, ngamrengiza ukaya, hazi ya shababi nde kende nge directeur. Nde kahende nge harumwa biro. Le dongo ilo ko shababi wandzo likome wadishiye. Ya mwenda dime yona mabala kula na sheo. Ne yo nde akiba yahatru. Ntsi leo, mhogo ngwahulwao Tanzania na Bushini udjeridisiwa. Tsi warize, warizari waono, yakaridisa zapvo ntsi dju pvanu. Emazamba yafu. Izo, hakwidha wana daula, ngena dhima nkuu, hozi katsende namna iyo, udjadji mashababi, hauka warizaya, utsuka mdja wana mazamba wao. Baadhwi yahatru wendji, emazamba yo ngayo. Ibaadhwi yatsengwa yahendwa malaho. Hodo Mungu yaripva ndzaya, rizayao, sha rizaye wana kartsushindwa halele ka wakati, au kotsikubali, ngafanye zo wandzao. Idhan, émergence, yo possible. Et d'ici l'an 2030, pourquoi pas, idjo kiri. Ingawe sûr. Ah, yapvo ntsi sûr. Akatsamba ukaya, tout dépendra no mdjitoleo wahatru, ho udjimlifu wahatru. Na iyo ketsi impératif namna iyo. Ko ulemengu jimla, au ze ntsi pia za kilemengu, wo kwatsoka pia sawa. Yo bahati parahani hao, sha utsoka wadjivone ze ndrongoo wa unaziremao, sha ngapvo mbiha ikao ngandzo rilaani. Na laani, uhipviwa na ndrongoo ndjema. Ikatsamba, c'est possible, ngamna tamaa ukaya, pvanu dans 2030, e mavare yanu yadjo timi, yadjo fanyishiha. Akangulo zika Azali ya habili, waye hafanya mbapvi yashinda yafanya. Watsi nasi, wakasisi katsu shawiri. Yeni mana kasaiduku. Sha ike tsutsongeza ukaya, ripviwa nele mbapvi yafanyao, nikina pveka katsina rendao. Au nele mkana baraka. Idhan, ngam amini. Nous avons de chance, samba hata ukashiri wa salama émergence. Ne ilazimu, rikane ze tabiri izo. Ngabili, mbeha za swarafa, zibadiliwa. Kwezo kasindji maudji mifwazo. Na kana udjo uka maskini, rikane mbapvi mtru, wafanye ubeyefu. Au lazima, riredjei digoni. Nafikiri, embapvi yo itosha. Ikaka idja mkina ishadi, haki yanu, mrudi niredjeze. Naam, le suala langu la saya ngamdjo kaushiya mtukufu, Said Abudu, holiho, ngarionao wandru wendji kao pvanu riziundra, pvanu rizambao, ngwadjiundrao harumwa ze prison za Moroni, ka wendji ni hao wafanya zitrendwa, wendji ni hao watsorengwa ha ndzia zitsu za haki. E wanadamu wanu, holiho nganyi karibu, ngamshangiriyo yezi inu, e wanadamu wanu ngamwafikiriyo ha namnadje, yenda pvanu, ndeheli inu atandi. Marahaba mendji, ngamdjuwa uka mandeli président Sadiki pvanu yazamba rikari roha karidjaka pvanu. Sha pvanu ngarandzo rambe ukaya, ika ngasi harumwa daula. Yapvo ngapvo ye autorité de l'État. Pvanu daula, hoka daula. Tsi ndo uka haina mndru ngudjo djuwa yafanye zo yandzao. Tsi ndo ukaya mndru yadjuwe yambe zo yandzao. Ye daula, ngapvo zendro oko confidentiel, numéro 1, numéro 2, numéro 3. Haina ndzima yapvo koitushewa, mwanadamu ngudjuwe heli ye ntsi yawo ne heli mndru ikao ndo ya irongowao. Wadjau tsena, ngapvo le kalima kolo djwe harumwa entsi ya Komori nde ari ari, nde ze rumeur. Wakati kao harumwa ze daula zidjistehiyo, rumeur basi eka ngendo yatushe ye amani no usalama he ntsi, ha sharia baadhwi kiasi ya daula nne ntsanu nazisoma, basi zo handisa zifungo za mwaha uhondra 5 ans. Na gharama za mali, lamanda za mali zikao rengwa rumeur. Mwanadamu hotsodjo uhime hali inu yadjuwe yakaze mndru kuno, pvatsina preuve ikao yontsi pia, ngaridjuwao ze. Ye ntsi rende hokaya izo e matangazo heli riyaenshiyo, ridjihundru sisi haina mdzima harumwa so mwendo ya ubaliyao, katsuwaza uka pvanu ngami harumwa daula. Daula ilo na mishindzi, daula indépendant, daula ikao ngaidjistehiyo, ngaistehilwao. Sha ngarifikiriyo hama pvanu ngasi mapvasheni. Idhani wo mwendo uwo continue ngawendao. Mimi raha ndjadjuwa wandru waliyo ho mo prison. Sha ngamfikiri ukaya haina zifanyishihao zontsi pia. Pvanu ngapvo wana zitrendwa ko ukarina udjari watre harumwa wizani. Na pvanu ndrongo shadh, bila arabi, shadh, ntsudjuwa shizungu nyi hamba dje. Ndrongo ko. Irrégulier. Yotsi, yo kedjutulwa harumwa wizani, wandru kwadjuira djisa. Wairongowe wo ukaya, harumwa ndrongo wandru ndrongo djana, ndrongo djana. Pvambwa pvadjiri nusu, ikao kedjahundra hata 1%. Sha iyo 0,50. Karalo djwari rengeri bimise. Rambe dunia, wandru wafungwa, wandru wafungwa mwa udamu. Mapoliticiens wafungwa mwa udamu. Mimi raha ntsukubali ye nukta iyo. Hata aslan, tsi haudafia yezi inu, abadan. Sisi ngaridafia ufikira razi amini, razi hadisi ukana heli ya ladhimu. Sha laisa maana dhalika uka karina udjo hamba ra hukumu réalité yo sisi renshi. Uka 0.50, yo ka ridjuwe hukumu ridjazize, harumwa mahalani pia. Nane ka ngapvo wandru wadhulumiwa, kapvatsi mwanadamu ikao wontsi pia uka ngapvo hadithi, ula Ali ibn Abi Talib, karramallahu wajhahu, basi hamba ukaya, kapvatsi mndru mbungufu hunu duniani, hama nde mwanadamu ikao, ba'a dinahu lidunya ghairihi. Ndo udja pvanu ndjilati haki ya mwanadamu pvanu. Parce que ngamtsaho waruma wake radhi nami. Tsi ndami uka nke radhi. Ngamrendo mwambo zinu ili ntsahe wala waruma wake radhi nami. Tsi ndami mi ukaya maslaha yahangu. Sha maslaha ya mndru, amba kapvatsi mndru yangamia yahisa yalawa hunu duniani, hama nde mwanadamu. Idhan, ndjadjo dja pvanu ndje nihime, nidafi mwanadamu wontsi pia, halafu nilatse dini yahangu. Parce que dini yahangu ndo uhafadhwi ze haki za kibinadamu. Nani mwinyi haki ya kibinadamu ikao hapvohwayo. Si unadi daima ukaya yotsi haki ya mndru uwo lazima redjezo ye haki yahe. Karina udja rinusuru mndru, pvanu, haulatse haki ya mndru adje aslan. Principe yo karitsu amini, kidini, kibinadamu, haki, haki, na zinu zontsi pia ze jukumu izo, yo uka uladhimu mndru auseza nuko zinu nde mahakama. Hauka izidjiriyo zinu zontsi pia, ye crime heli tsi ndzo shera harumwa ntsi inu, ze dhwamana numéro 1, ngaririhawe mahakama ya Komori. Ne mahakama ya Komori kangwandza watu wenka ndo nkudiyo, na wambe masulu ikao nguziyo, ze hukuma zitolwa zitsundjo ndziani. Ngwaone haki wambe la yubarri'u anfusahum. Sisi rifanye zahatru, sha riblokewa. Ni ndo, narinikeni mndru bloke ndrongo yi. Parce que ngariona we marunda katsudja mema. Wahayati watru pia pvasa ni mndru arende hange nguo menacé. Kaitsina raia, kaitsina politicien, kaitsina mwana mtiti, sontsi pia ridjuruhilwa. Yapvo ngarongowao hadji kuu, attaque parti Dudja, ukayi mahakama ya Komori ngaririhao ze dhwamana zahe ezitrendwa za kikatili zinu, hata usoni mwa Mwenyezi Mungu. Ne shabi yahe Makomori, na mdjuwe ukaya kamtsina ya adui wahanyu harumwa entsi inu, katsi nde mahakama ya Komori, hata warenge ze dhwamana zahawo heli za ladhimu. Au wambe ndopvi ye mndru ikao hahimini kale, e mahakama ndo katsudjo fanya ze wadjibu zahawo. Marahaba mendji, urendeleao ne masuala pvo sanadjana mwe siasa, Mze Souley Abdou El Bak, kartsi na behe makati yanu, ka mndru katsuhisi uso wa janibu za siasa zilo kinyume, harumwa ubuliwa, ha udjitekeleza marengweni. Mfano watsaha ye tarehi 26, wa Kelkamari ngwadja kubaliwa, izo mkalimani wahe sirikali yatekeleza, ngwambo ukaya ngapvadjaheya, ani ho intérieur, ngapvadjaheya front. Ani, ze janibu za siasa zila, na hunu, nganyina G10, nganyina mouvance, rikandza ridjuwe tafauti yahe ze janibu za siasa. Zinu mshangira oyezi, kapvanu nganyina statut, ke wala kwatsina statut, e inu haki zitrendwa mada zinu, wado tabihe namna inu hodjitamka hosoni mwe maraya. Pvanu en démocratie, iyo ngapvo ishindwa amba hurriyatu ta'bir. Et la liberté d'expression. Autorité wa daula, yo appareil régulateur ya liberté d'expression. L'État, e daula ikao nde iviriliyao ye amani yahe ntsi. E daula ikao ngiyo ne dhima ya hena kheri kodjwamba sha djo ntsi dju. Ngaitundao eza kheri wabariki eza shari wa. Ntsu amini ukaya enge yo autorisation itsahwa. Pre-meeting pvanu ila fulani. Harumwa lieu privé tsena. Watsudjo hwara sisi. Ntsu amini. Sha ndo wakati wa habili. Kanga mdjo nifanye itrendwa kadha. Watsina ukanga pvo sharia, ndopvi yadjo kubali, yadjo kadiya radhi, yadjo sahilisha mndru, yamenye ye makazi yahahe. Ani, tafsiri ya uka ngo tuhumu ya uka ze janibu za siasa, wakandza watriye mtaravasho harumwa ya mwentsi. Pvanu tsi tuhuma, pvanu ndo 26, yabiliwa, ya uka ezi nge sobuti. Au, yo mbwezo ndami. Zabiliwa heli. Zihabiliwa. Halafu ula usiku, namba ukaya Abirisi, utsiwo ho pvondze ba, ngamukibuo, mi nazamba izo, ngamdjo nipaye wandru, nihuntsanye wandru nambe kadha. Raisi Ghazali, wazizaba za ndani wahahe, daula, yaani défense yahe daula, aidjo kafikiri namnadje. Yo tahlil siyasi. C'est une analyse ya probabilité na susceptibilité. Eba djoka udjo fanyedje? Eba, ya wena mndru adjudjifikiri. Haukutsu amini ke nde namna iyo. Ayo wafanya, ewa rihitso wandru kadha, izo tsi zahangu. Kendjaka pvanu izo shahidi adjudjo zamba. Sha ngamtsobe ke, eka waharaziziwa, ndizo hamba ngodjo ka ufanya usiku huu. Pvangu ndjadjo djo hufacilité udjo nirende nayi, usampanye entsi. Ntsiwe kamoneleo. Pvanu hodo angalia, tsi nde tarehi 26 inu basi. Sha watsaha wafanye monano, ngwatabihao. Ele suala linu, ngono ka inu haki ya ukaya omdjitamko wa nafasi ya waheze janibu za siasa zilo kinyume. Ngodjunganyo nezi ya ukaya wakadamize ze janibu za siasa zilo kinyume. Ezi katsina haki ukadamisha ye haki ya parti politique idjitamke. Et d'ailleurs, pvanu zinu, ngapvo siasa, ngamdjo zamba, kamna renga mafungwa. Ba ishi tsi djawo ntsi sampanye tsi tunu Azali, kamna ufungwa, wabe kamdjo fungwa. Djo fungwa ndami. Amane namna, Said Abdou amba pvanu, kayitsi haki, pvanu pvaheya, yaani, unikaze widzi, unikaze, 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 ntsiyo kanguneleo. Apvo tsamba we mwidzi, tsamba we katili. Ngauni haki unishitaki na nendo, zikasa tsingo zo fondé, haki nifungwa. Izo nguzidjuwa hau. Idhan, iyo nde namna ye daula lazimu yi. Ibo ngamredjeyi nambe ukaya. Ntsu amini. Ukaya ndjoko, mutsanganya ne ndudja kati mdji unu. Hangu pvala, hangu kati kilo ati djonde. Hangu kati wa Mze Abdallah Sambi, pvala ndudja kakidja sadiani. Anga pvo nkosi mkali baraka, ndjepvo fungwa hizo. Akandje poka ngari nipara ndo kaleo, ampara ndo djadje fanye kadha. Haonda pise wangu. Siasa tsi malafiso. Wallahi, mwanama. Enda wanireye elema za amalimbi za direction ni sirikali inu. Unambiye zo kutsuzu tuzamba ngamdjo zamba. Yo tsi leo umuza bena wakati. Kudja unonesa zo tsi kina ika zikodi zifanyishiha. Nizo zo twabiya mbi. Ika zifanya président de la République. Ika zifanya wakala nya fulani, directeur nya fulani, amdjo kenda wendza mbi hadjiku. Sha nga, akanga mna ushahidi wa izo nambao. Sha utsopanga ufunge unirende tsi hindru. Ba Mngu hanitukuza kadja unika bahati iyo. Ngamna haki udjidafi. Yo nde namna, e mwana maonesa pvanu, e media hatru yendao. Nabeka, naam, ngamfikiri nde namna iyo. Yo nde pvahanu yamba ukaya tsi haki mahakama usaiduku. Haki mahakama daula, le procureur général. Wahe mahakama, ula mfano wahe e daula, ye wizara yahe mahakama, no djudju. Tsika opposant. Tsifanya opposition maha kadha kadha, namna dja pvanu. Oh, en 86, hata idje 2002, nakaule sirikali ya Ngazidja, Idje irendwa ma parti politique d'opposition. Mtsu zamba, imana, mimi ndjarendwa zida, ndjafanywa zo. Tsifanya shisiwa. Sho nyi shisiwa kubali. Wadjiwa nizo. Harumwa e janibu ya siasa ambao, za siasa ambao G10. Rikandza ridjuwe e tafauti ilo na ze janibu za siasa 21 zatrende zila, na hudja leo mdje mpange e G10, e ni sababisha ndrongo hindri, hudja mpange e G10. Taabu baina hanyu ze janibu za siasa 21 zila madungana, hau inu namna ndrwadjina ya urekebisha ezi. Oh, suala modji, ba isho kalo tsi ndo wadja ulo tsi ndo handa. Hena usiku modja wanga mtsuka uzisa, le suala lilo rimdjibuni, yabaki ni mama shashi. 11. Ngasi 16, ngasi 12, ngasi watsanu. Tsina shitani hambi. Sho ndo secrétaire général. Wewe muvasi ndo juste hambi. Awilo, wilo, kwenye soka ya, ngapvo défaillance. Apvo ntsudja yapvo. Nde, epvo namona mshe wangu mlipva, udjo hambia ukaya, rika kadha, eza kodi ka 11. Ngamdjuwa rara wane wende zao. Ukaya ziko tse tshundra pvo hari. Owabaki, ngohoma ko watsi. Yesu alele handani maruzi sava. Haka mrengeza ukaya, uka pvahanu, mpaka ngushuwa hamba, inde zi hangu mfanyo kadha, jo, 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 jo. Ekudja fanya mdjo funga, ngamdjo usukuma. Na mapesa tsampulo, nana, wanadamu shi, waniko, wanakopwa wakaselewe. Hashirishe ze miyo zao, fanya waringo wano, fanya zo wandzao. Edudja yetsi de kihayo. Ngamdjo amba kaya edudja, ika pvwadzima no wandru, wakaunda e G10. Ze pvahindi. Ngahelewa ukaya ye rôle politique ya parti 10, ndzima uyo, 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 kudjo amba parti 20, 11, 19. Epvima wandru wa siasa walazimu wakeniyo wayuwa usoni mwa ezi yahawo. Wandru wala kwatsu itekeza, wala kwatsu ifike, kwatsu ipvama, kwatsu ihasibu. Donc, edudja yelewa. Irwadiana. Nonde djawo e G10, ka lazima ridjiconstituer, rike mashahidi. Na ridjiconstituer, rike wandru utanabahisha wakati le namna inu. Rangu nde yezi wiyo, udja unda la tengwe, la panga, o, le kungumanyo, la wandru hantsi, yezi ya président Azali. Yo nde rôle ya parti politique, ilona yezi, idjo nasibishao, na uka ezi ndiyo yahawo, ndo ukana ye biswara, ukana e shabaha, ukana ujasuri, yambia ye mhuu wa daula, ngapvo dérapage kadha. Yambe, tsi nde namna inu. Ze ndrongoo mzifanyishihao tsi nde namna iyo. Yambe, ngapvo shabaha tseshi, ngapvo parti tsa inu, ngapvo kadha kadha za urenda. Ika ishi hafanya, ahundru djo pvimisa. Nantsi basi, eya hamba, za ishiliwa zafanyishiha, yo ka ni fierté. Ba ishi katsubu hari. Aka, wamba mfanyishiha sa, eti ka mpaka président, hau yake waziri. Ndo sahimu, ndo ringa funvu, harumwa le bundo lahe ntsi. Ubadilishe ze mbi, udje na wema. Ushangiriye, uhimiye ze ndjema, udjifurahi, ufurahi, udjifurahishe. Donc, e G10, wanu wadja. Ili uhashirisha, ili utanabahisha yezi, ili ushinda, wambiye wala wadanya ukaya, e namna tsi nde ndapvo zinu ngizo zunga zidjiriyo. Ngazidjiriyo. Si sono kati rongowawo. Si umwambiyani. Harumwa ze micro zinu. Ngari assumeo. Ngari assumeo, yaani ngari djihisiyo, ngari kubaliyo. O dhwamana wahatru, harumwa hena zaka urendwa. Hau zifanyishihao, ralewa shawiri, razikubali. Djabo kaya, eze sirikali ifanyao, randzi marumbi, ngwadjo djo djifahanise ndjema wafanya, ngatsuzidjuwa, au lazima welewe, uka ula tsi bwayenga, wala tsi kinyume ndizo rambilana, sha, Wakati ramba ka zombi, dja zinu zadjiri Ndzuwani, zamba pvale. Kadjadjo djo nyanyara. Ithibiti ukaya, ele jeshi ndo wafanya. Tsi nde namna iyo? Non, non. Apvo kadjadja djara. Hakudja na tedjo ndo maudu. Badi kafu zidja na tidja zindru djina, na istishhada zindru djina. Apvo ngapvana. Ke namna zambishiha tedjo ndo leo, tsi nda ila. Ula ula uda uni hayi mfano. Sha hene za éléments zidjo, ngari hauze dhwamana. Ni jeshi la daula. Apvo ngapvana. Aka hafiumi hunu ni hao. Na womba Mungu. Ikaya zidja zida zidjiri. Wakone matso mapviyavu. Owenyi mfu ya parwa ni kiwaye. Wendo wafanyiza dunga. Halafu wodjeleze, wambe, e mahakama idjitamke. Apvo ngapvana, wakazo kiri. Dhwamana ndo lofanya nayi, yo adabishiwa. Naam, Président, ngamina masuala mayili tsa yanu kao tsikandza niyatsanganye, holiho ngaridjakana dakika zindji, hau karitsina dakika zindji. Suala la mwando, riwono la mifumo yapvira, conseiller wahe wa Azali Assoumani, Said Ali, izo zapvira iho Farantsa, harumwa ye aéroport ya Charles de Gaulle, kauhende na uholele wa nganu, na uremwa madjwayi, Wakomori wadjuha, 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 Wakomori ngwambo kaya, nyinyi ngamtsongoona yahololwe nganu, yaremwe madjwayi, sha kamtsuona wanu watsongo twa ze roho, wofunga wandru bure, ze ndrongoo mbi wazirendao, ngamtsongoona ze ndrongoo izo. Makalima yayo udjianalize ha namnadje. Suala la pvili, owalo kinyume ne janibu ya yezi, waonesa ukana rangu mwezi 6, mwezi 26 wa mai, lo hashimanga bo le 26 mai, kamsile shitimu tsena. Hafasiri kasaba kala mshitimu, runda nyi mlo mwezi, nda yimshangiriyao haswatan, ye raisi, uliyo Azali, katsi raisi tsena. Hata ngarionao ngapvo ma président zatolwa, Mustafa Said Shehi, Ziko. Ye habari hama nde Ziko ezi mtukufu. Udjo zitamka namnadje? Mbona djandi wadjiba raisi, usiku wadjo kavotiza uraisi, ngwadjale wavotewo. Watarajao hao djo djibwa ke maraisi. Lakini, inu daula. Ne daula, pvapvadja ne zingirizo ne ntsi yahatru, kuzidjo sharia nda shipvi, aliko nike daula makana yahayo. Eba na ndo daula ndapvo misindji, ndapvo ndo misindji ya kisharia kantsi. Ha? Ewo ndo waka contre na Sambi djana. Ikao wendji ngwaonao leo ngwaudao na ipvo dzima. Sha nyi uzidiwa za mtru rabel vakinde na sadi. Wandru wa ujuzi, mwanama Ahmed Abdallah Sambi, ngwadjo mhifadhi. Ye mtru mfunge nadiyo. Yadja kende nasi, harumwa mabango yanu. Kataka ufanye référendum ya isharia mshindzi shaka ubadilwa juzi ni Al-Ghazali. Takriban opposition à 100% waka contre. Ngamdjuziso dje namna nda sali tsiondo do. Ngwadja eba de vakende zange de na zalidje. Ngamwauziso. Esi ya shinu leo ngamshikubali yodje. Kodjuzi kwa msharaya. Na uno pvahanu, pvwa uharaya. Sha tsi lo kapvasa shiantsi shurumishao, udja meke ntsi ka ntsi ntsi. Ketsina sharia. Na mnene wendo, une intervention purement politique. Je soutiens personne là-dessus. Ngapvo ma logique ya daula. I daula Komori, ikana sharia. Wakati shaka udja, sontsi pia ka contre ya hasho. Pvwadja des parents politiques, des doyens, watrendwa ni mze wahangu, mze Ali Basi Salim, wahambili. Wamba, wakati udja, riredjei lane, rifanye embila, anga mshura hadisi iyo. Naam. Kwanza ndo wasi ye voti, owendji wahatru wamba katsudja ze voti. Na rende, hena mndru arekeza ngazima zahe, eka ze voti zo zihisa, ngapvo wamba, wadjo fanya unkontsi u. Mbena hao, mimi ndo mwando nawambia, owazee wahangu. Tsiwambia, wakati wo waka marita mwaka yapvo. Waka marhumu Mukhtar Ngwahakini. Pvwakaya Sagaf, Sidami Sagaf, mze wahangu mrudjaye, tsiwambiyo kaya, pvanu rahabili pvanu, pvanu rilahuwa, ngasidje mafanya ada. Hari mtsola ho usiku zadunga wo, pvanu rilahuwa, kapvatsi udjo redjeyi dingoni. Sha, ngamnikoni ahadi. Omwezi wa pvili nami uvotewa, yando tsundjia, nistalimu ze dhwamana, ngamdjo fanya mkontsi wo. Djatsi rimwenda hama jirani wa Komori. Tsinikiwa 0,2%. Azali nda kwa 18%, hadja usu président. Ula Azali nda tuna dja ga. Zila nahamba na hantsi ya ahadi. Hoda hanani mrudja ya hunu punduni mpanga dju hunu. Ngasifanyo ni Azali. Zakadjaka ufanya mdjo mtsudjaye. Zakadjaka ufanya ila handu huze, na mfanye daula. Na ziramba dja izo ngaridjo zifanya. E mndru mwendza imani. Ukosuwe ntsi yahahe. Ngudjo baki udamba kaya kadha ngudjo ndo utengweni. Tsende, ambotsi, owanama wakayapvo, wapvo sharia tsinisho. Rele ribadile sharia. Ikubalishi. Pvwadja wantsi wa voti za prezida zivotewa. Ntsuhamba zikiri, kazidjakiri. Ezi irendwa, zirende, zitrendwa izo kazidjarende. Ninga pvo zirende. Idhan, yapvo, yo hambo kakadjakubali, wo sawa na mndru yele uka ela handu huze. Au le daho laha, ele tsa daho, izo wandzao ndizo lazimu mraya, au mdji pia ndo afanye. Ngwadi wazao, au kodja kapvanu bese, hau kodja ishuya, hau kodja onoka, pvwadjiri mabadiliho yahe daula, ha sharia jadid. Ngasirumilwao, kaso, iyo ngapvito ya injadid, ende na wandru, na binti oshila na waku. Hakena pvahanu djo nsa ukaya, Azali, nukta kadha hirwaria, nukta kadha hirwaria, kweli kahirwaria, wallahi kandjomba kadjawaria, na harwaria ngono kizuramba. Mfano. Ngamumbu la décentralisation, ngendo hamba pvi. Tsina udjuwa humania président Azali ukaya, ngizo ndjema ndjema lile na kotra dja angezelo huko, ngizo na hamba pvakwaku. Nana, e namna ze pouvoir, e magouvernement, wandru wadona madhwamana, waonesa uka, wabada mfiya, il est temps, amfikiri wakati udja, na mfikiri sirikali lazima ifikiri, namna ushila pare harmonie, pvatsi djo nda mwendo maudu, pvadjiri khilafati dje namna zaka zadjiri, ho mwandoni. Iyo, ndo woni wahangu, nende tafsiri nnu ikao, ndo wanama, ezangu mboka oliho wanama. Ngo hama nda mi ngondzo prezida. Nguna wapveo. Tsina uka nkodo iketso kaya, e mhangu Mustafa Said Shaize vutizidja. Hanshindi, amdjo mniko moni mfereshe. Ngapvanu, mze wangu ziko, mwanashe wangu, mwandzani wangu, eka hunde bahati iyo, ngamdjo mferesha wadjao. Aka wandru ndjula nao nao. Mustafa Said Sheikh, we fundi wangu wa kisiasa. Ndjapvo ka FD, sha ntsone mwana wa hitsi ndjoka hamba keka dji Mustafa. Amu ndjoka wo leader politique. Ule nde mfano wema. Aka mwenda mwa principe. Mwenda mwa imani. Rimona uri ndjuwao. Anga pvanu kana baraka. Evo, mi amini wadjo kenge hawaswili. Kautodjo kambe hambi. Basho kandjadjo kama, ndjadjo djunda ma, le tengo la heli sarfi wo, hapvo kamdja pvamvira, harumwa madrasa yahe. Ye ndjadjo djo mda munu mrede nkodo. Kamwenda mdjo Mustafa lazima rike mda amini. Hazitona na uadilifu na uamini. Yo ni namna ni mhukumu. Yongwe, sina udja na biti kazi wastahiki. Na heni mwana wa hentsi inu. Haki, ngene haki udjoka ke président, eko nyi ntsi inu mika. Ye bahati ya uritende. Yo ndo woni wahangu, la mwema suala maidi, ikao muruzisa yo pvanu. Ika se la bunge na pvanu watu nje. Na mkubali. Conseil Said Ali. Non. Rambe ukaya, pvanu wakomori nge ladhimu rudoka na résistance na miyo tsaila. Parce que zinu tsi zitrendwa ikao zo pvala Helmut Kohl, mustashari al-Almani. Watsamba zizo wana wangu hata ndo ka msikiniya. Hata kapvatsi garde rapprochée, kapvatsi mndru yatrende, sha wahimu, warenge mshwara wa maguo. Amfikiri Rafsanjani, président wa Iran, c'est la même chose. Harema wana wankuza kweli. Hata garde rapprochée kadja djibeha avant osoni mwahe yambe ngu bloquer ze wana wala. Zimsi harumwa kiemba ndo zikatsi hapva nguru. Ndrongo normal, yonesao alama ya kiutukivu wa kistaarabu. Ka ngaritukiwao. Apvo nge pvanu kapvatsi, pvanu mbe kadja zalitswani. Mbe kadja zalitswani. Ngono hao, kale o mwanadamu hende hata ndini mshindi yafanya acte hama nda ila. Wala wandru wawatahuziswa kwadjo zisiwa. Harumwa ze ntsi izo. Yaani, mana risuive ze ndrongo izo, kapvatsi mndru yauzisiwa, wandru wakafanya ze ndrongo izo. Ngono, apvo nge sisi wa Komori nge ladhimu rikene zifiba ziradji, ristahamiliane, uka wo utungu, ne ndo amba uka yo nde daraja ho utungu pvora ustaarabu wesa wandjia, ndo amba ndiyo, sharti ndje harumwa zitrendwa zindru tsikao, karidja zizo ya harumwa ntsi yahatru, zo tsi za kibinadamu, zo tsi za kisharia, zo tsi za kidini, kazitsukubalishiana. Aslan, wakati hama nda inu, amba uka ngarivuze roho hata rindjie harumwa zitrendwa hama izo, ndizo. Sha wana zitrendwa hama nda wao, yaoneso utukivu wa mndru. Kazifanyihana nge ladhimu sisi rudo beliliane, rorwaliane. Kwadja mtru wenguo, wa shukran. Naam, marahaba mendji waangalizi wa Komori, holiho zila dakika kao rikanikiwa zo zitsinzi roho kabisa. Rimwambiani ndo rika pvwadzima ne raisi mzamani wa she isiwa sha Ngazidja, bwana Mze Abdou Soulé El Bak, hudja ye conseiller wahe mzamani, Said Abdou. Yapvo nge, karidjadjo subuti rirohe pvanu. Secrétaire général wahe Dudja. Pvanu rizamba wo secrétaire général wahe Dudja. Karidjadjo subuti rirohe pvanu raha, redja mnikani makalima ya mwiso. Notsi ya mwiso nasi, hene mndru yalahe wa Komori, ridjo ubaya kwezi. Marahaba mendji ndo ukaya malaho yahatru, ndo uka ngariwausiyao wa Komori ukaya e Komori isepvwa ngayo ngendao. Hareze ntsi wandzani watru, kwayadjo ambe maadui yahatru, wadjo handza daima rike wandru wodo zo mhono ehali inu renikiwa. E Komori ngarido radjitsahe rike wandru wodjifikiria. E Komori ngendo yadjitsahe rike wandru wodjirendeya. E Komori ngendo yadjitsahe rike wandru ka rende ra assumer ze responsabilités zahe ntsi inu. Ridjo omba wa Komori wontsi piya heni pvanu waliyo. Wadjuwe ukaya, naridunge malezi radunga no uka si ushindana, bali si uhenda taridezana, sha karidja paro trinana mhono, ko yadjo amba djumwa yapvo, wa jazakumullahu khairan, ngaritamaniyo ye ntsi yende ha amani na usalama, wa shukran. Ok, marahaba mendji. Jazakumullah.